Kimże się hopku kery poradziło spolić łogiem bez żadnych inkszych tych łonych? Jo! Jest czarodziej. A jak cię mianują? Nikerzy na mnie go dają. Ziga? Pozdrowiam cię, Zigo czarodzieju. Witam, Henryku Bioły. Wiesz jak się mianuje? Wiem. Szukasz pierońskiego grala. No toż, tako jest prawda. Wielało mnie wiecie, Zigo. Dyć. Ja, no to szukamy pierońskiego grala. Nasza misja to znaleźć pierońskiego grala. A, ja, richtig, ja, no już tak wiadomo, ja. Ja, no i szukamy go. Ja, szukamy, no już trochę go szukamy. Trochę długo. No, tuż jakbyś poradził nam coś pomóc, no to wiesz jak. Mocy przydatne. Słuchaj, mogesz nam powiedzieć... No dobra, słuchaj, nie chcemy cię szterować, no ale nie mógłbyś nam powiedzieć, kaj by my mogli znaleźć tego, no... Znaleźć te... Co? Grala? Ja, tak myślę. Ja. Ja! O, dzięki, no kurde, super. No, już widzę, że jest zarobiony. Ja mogę wam pomóc znaleźć pieroński gral. Na północy je jaskinia. Jaskinia solno w rudzie. Wele małego lasku pod dupną hołdą. Kaj Eliasz i Pistulka podekowali swoje szace. Na samym dole w srogie izbie znajdziecie pieroński gral. I kaj znadymy ta jaskinia, Zigo? Chodźcie! Chodźcie, ale ino jeśli mocie łopowoga, bo wchodu do tej jaskinie wachuje pierońsko bestio. Tak żadno, tak przepadzito, żaden hop tam nie wlos i wylos. Gnaty od 50 chopa leżą łościepane po całkim placu. Bez to zocni rycerze, kej wątpicie w swoja łopowoga, a bo siła. Podźcie stąd raus, bo tam czeko ino śmiertka, keromo wielkie ostre zęby. Troszkę dziwny hopek, pra?